Madaydayaw ken may tantanok ni Apo Diyos itang oras kakabsat ket kayat kuman nga i-share kanyayo daytoy nga basaek iti uneg ti Biblia. Ako nana anya a talaga ti isursuro ti Biblia. Kapitulo 1, anya ti pudno may papan iti Dios. Pudno kadi a masiknan ken ka ti Dios. Anya aya ti Dios ada kadi naganna. Mabalin kadi ti umadani iti Dios. Napaliim mo kadin panagsalsaludsod dagiti ubing. Ado dagiti mangruging agsalsaludsod apaman a makasaodan. Nakamulagat da a nakatangat ken ka ket sasagana da nga agsaludsod may papan kadagiti banag akas iti apay nga asol ti langit. Apay a rumimrimat dagiti bitwen. Siya sino iti nangisuro kadagiti bilit nga agtayab. Mabalin nga ikagumaam asungbatan dagiti asaludsod da. Ngem saan akanayon analaka dayta. Mabalin mapasarunwan pay ti saludsod nga apay. Uray iti kasayaatan nga sungbat mo. Saan laeng dagiti ubing ti agsalsaludsod. Bayat nga agmatmataengan tayo, kanayon tayo nga agsaludsod. Agsaludsod tayo tapno saan tayo ang maiyaw awan iti dalan. Tapno ammo tayo no anya dagiti piggad anasken aliklikan tayo. Wenno tapno maamuan tayo iti kaya tayo nga amwen. Ngem ado dagiti saanen nga agsaludsod pay nang runa may papan kadagiti kapatkan a banag. Isardingdan ti agsapol kadagiti sungbat. Utubim ti saludsod iti Akob. Daytoy libro. Dagiti saludsod iti pakaunawen no kadagiti saludsod iti rugi daytoy kapitulo. Dagitoy ti dadduma kadagiti kapatkan a saludsod. Mabalin mo nga iyim tuod. Ngem ado iti na uman nga agbirbiro kadagiti sungbat. Apay masungbatan kadi ti Biblia dagita asaludsod. Para kadagiti dadduma nagrigat a maawatan dagiti sungbat ti Biblia. At damet dagitay mabain nga agsaludsod. Ket ipagarup dagiti dadduma dagiti laing pangulwen ti relihiyon ken mangisursuro iti relihiyon ti makasungbat kadagiti kasta a saludsod. Sikangay mabalin akayat mo amamuan dagiti sungbat dagiti napateg a saludsod iti biag. Awan duadua maisaludsod mo no dadduma anya iti panggep ti biag kastoy langatan ti biag. Anya aya talaga ti Dios. Nasayaat nga isaludsod dagitoy. Ket nasken asaan ka sumadeng ginggaan na masarakam dagiti makapnek ken mapagtalkan asungbat. Kinunana ti nalatak manursuro ani Hesukristo itultuloyo ti agdawat ket maitidto dayta kada kayo. Itultuloyo ti agsapol ket makasarak kayto. Itultuloyo ti agtuktok ket mailukatto dayta kada kayo. Matthew chapter 7 verse 7. No itultuloy mo asapulen dagiti sungbat kadagiti napateg a saludsod, matakwatam to makagunguna unay iti panagberberok mo. Proverbs chapter 2 verse 1 ginggana iti 5. Anyaman iti imbaga ken ka dagiti dadduma a tattao adda dagiti sungbat ken masarakam
dagitat iti Biblia saan narigat amamuan narigat amaawatan dagiti sungbat nasaysayaat pay mangted dagitoy iti namnama ken rag-o ken matulungan da ka amadaan iti makapnek a biag uray ita. Agyaman akapo ti inyo panang buya panang dengeg ket ituloy tayo tumanin no bigat tapo ti adal tayo dagiti saludsod ken sungbat may papan ken ni Apo Dios. May God bless us all. Ni Apo Dios ti maidadayaw ken maitantanok. Amen. Amen.